Oke guys, balik lagi bareng saya Nur Rahman. Welcome back to my channel. Kali ini gue mau ngevlog acara mukbang. Mukbang atau mukbang? Tulisannya sih mukbang ya. Tapi ya, ini vlog mukbang pertama gue. Oke, untuk mulai acara mukbang kali ini, kita mulai dengan bacaan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Yang kedua, kita tutup juga dengan bacaan basmalah nanti ya. Oke, teman-teman. Kali ini saya ke teman-teman. Kali ini saya sudah punya pop mie kuah pedas doer. Nah, ini pop mie kuah, ini pop mie kemasan baru, dan kali ini gue bakalan cobain rasa pop mie ini. Sebelumnya gue pernah mukbang, tapi gue malu, jadi gue nggak apa namanya nggak bisa berkata-kata loh. Mungkin kali ini menjadi vlog pertama gue, yaitu makan pop mie pedas doer rasa ayam pedas. Ini kuah loh guys, tuh kuah ini gua udah gue seduh ya, tinggal masukin bumbunya. Oke, ada minyak, garpu guys. Susah bukannya, dikit aja lah ya. Nah, ini kita aduk dulu guys biar matang. Oke, minyak ini kayaknya pedes banget tuh guys. Masukin bumbunya. Oke, kita aduk lagi guys. Gue buka sekalian ya. Pedes guys, dari baunya aja ya gue udah ngiler. Gak sabar pengen nyoba guys. Jujur semua rasa pop mie ya gue udah pernah nyoba, mulai dari soto, ayam bawang, kari, white kari, terus banyak lah. Cuman ini keluaran terbaru, yaitu pop mie kuah pedes doer. Asin, ini sih enak guys. Kita coba ya. Bismillahirrahmanirrahim. Lumayan. Lumayan guys. Ternyata cabenya tuh kering guys, jadi udah sedikit rasa pedas sama gurihnya bawang goreng. Coba lagi guys. Lumayan guys. Tuh punya teko lagi, kayaknya teko ini pengen loh. Makan dulu teko. Tapi ini kan malam Jumat, semoga aja nggak ada apa-apa ya guys. Wah, lumayan.
Mantep guys, pop mie kuah doer, jos. uh Oke guys, kita udah nyoba pop mie goreng doer. Tunggu vlog mukbang kedua gue ya. Ini baru pertama. Tunggu vlog mukbang kedua gue. Tetap stay in channel ya. Jangan lupa like, comment, subscribe. Karena subscribe itu gratis guys. Dan juga share, itu yang paling penting biar semua orang tahu bahwa di sini ada channel yang aktif dan menginspiratif guys. Oke, jangan lupa subscribe.